Aquí tienes la noticia positiva de hoy. Después de haber pasado momentos difíciles, el pequeño Capuchin Monkey, conocido como Pooch, finalmente encontró un lugar seguro. Ahora no solo recibe cuidados y alimento, también ya tiene nuevos amigos con quienes jugar y convivir todos los días. Los cuidadores cuentan que Pooch poco a poco ha vuelto a confiar, a jugar y a comportarse como cualquier otro changuito feliz. Historias como esta demuestran que con amor y paciencia, los animales también pueden sanar. El lado bueno del mundo. Síguenos para más.